warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wan nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi wa alihi wa sallam. Para jamaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah dina bumi ieu tiasa ku Allah dipertemukeun deui lewat kajian babakan tauhid. Tujuan tiada lain hanya melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya, mudah-mudahan ngajadikeun wasilah di dunia ini, mudah-mudahan masih dikuatkan iman Islamna, masih dikuatkan tauhidna, kalayan berkah ilmuna, mudah-mudahan kalayan berkah keluargana, berkah segala rupi permasalahan diselesaikan ku Allah kalayan ridho Allah. Amin ya Allah. Insyaallah dina wengi ieu kesempatan akan ngaji lagi babakan kitabna Fathur Rabbani, membuka rohani batin. Membuka rohani batin berarti ngaji babakan hati atau iman. Sebab lamun teu dibuka rohani batin tidak akan ketahuan kesalahan atau panyakitna. Kudu dipariksa heula, ketika geus dipariksa kanyahoan tah eta panyakitna, tah ieu obatna. Bila mana geus sehat kakara pabadinya, sabab datangna sehat di Allah, penyakit datangna di Allah, nu bakal ngahilangkeun tiada lain hanya Allah. Matak ayeuna ngaji deteangan anu boga penyakit, anu ngahilangkeun penyakit, termasuk nu dirasakeun kurang. Yuk ngaji sampai kapan obat itu dipakai atau kapan obat itu kita dikonsumsi. Penyakitnya aya penyakit bagian medis, aya penyakit bagian ruhaniah. Penyakit medis itu adalah dokter bagian. Semuanya benarkah dokter-dokter itu diberi ilmu pikiran, ilmu penjelajah fisik, kusaha ku Gusti Allah. Mata manusia teh datang ka dokter karena penyakit fisik. Sanajan dokter nak rek Islam atanapi non Islam, sanajan dokter nak sok salat sanajan teu salat,
ilmu fisik mah tetep ku Allah dibikeun ka tom ilmu dokter ngaranna mata krek nu teu salat oge sok rajin mere obat ngan sok diimplikan ku bisnis. Nu masih kene cenderung manusia dalam ruhaniyahna ka Allah na masih kene bingung dibawa ngaji babakan tingkatan rek neangan dokter deui gak mau. Pasna cukup komo lamun wae loba duit gak mau. Pasti na lumpatna kana medis arek dokter mana yang termahal pasti dikejar. Kusabab dokter yuk bisa dibayar. Datanglah ke dokter, berapapun dok akan kami bayar. Itu manusia. Tersadarkah manusia seperti itu? Padahal dokter cuma ukur syariat ala kadar media Allah. Allah bertazali di dalam tubuh dokter nu nyembuhkeunna tiada lain hanya Gusti Allah. Tapi manusia teu cenderung ka Allah na cenderungna kana makhluk matak manusia syariat matak mangkana fi hadil a'ma wa fil akhirati a'ma pasti na oge eta jelema mata batina buta sudah gelap. Cek hadis kuludain dawaun setiap penyakit pasti aya lanongna. Allah menciptakan penyakit plus jeung obatna. Plus jeung obat. Teangan obatna ku anjeun ari penyakitna mah kadang-kadang saha jelema nu neangan penyakit. Berbondong-bondong jelema sampai ka ngantri dari mulai pagi sampai ka sore sampai ka non stop 24 jam pengen ke dokter ke sana. Hayang berobat. Mahalkah? Mata pantas ayeuna sarjana kedokteran ge sampai ka kunci Innova manggeus teu direret. Minimal Pajero Sport Ferrari kakarak di ACC komo ngaran angkot mah geus teu lewat. Tak ilmu kedokteran itu mahal kakarak ilmu medis. Sok teangan dokter itu batak disebutkan mahal teh seperti itu sampai ke ayeuna rek ka Amerika ka Eropa mencari gelarna dokter ranes dokter cuma mengetahui penyakit. Nah, kita sebagai orang muslim atau Islam semuanya Allah yang selalu berperan. Kita ini sama kalau secara logika dibandingkan logika mah ke Eropa ke Amerika mencari ilmu kedokteran. Akhirnya kita mendengarkan ngaji babakan obat penyakit. Mendengarkan disinilah yang punya penyakit, yang punya penawarnya kita temui. Berarti kita sekolah kuliah. Ngaji kuliah. Contoh, Allah nyiptakeun pamaksiatan landongna naon? Taat. Allah menciptakan pamaksiatan lewat mana? Lewat manusia yang mendorong dengan keinginannya hawa nafsu
Urusan dunia memang itu semuanya Allah yang selalu berperan, cuman itu diberikan kekuasaan yang dinamakan iblis. Silahkan belis, ini orang terserah engkau mau apain, mau menciptakan apa terserah kau, karena tiada lain hanya aku yang selalu berperan. Itulah yang dikatakan dibiarkan oleh Allah. Silahkan belis. Matak manusia tak mau untuk melakukan, terus ngikuti dengan dorongan hawa nafsu. Padahal itu Allah semuanya yang selalu berperan. Disebut kodok jeung kodar sadati Gusti Allah. Cuman Allah membiarkan kepada iblis, silahkan belis, terserah engkau. Itu yang dikatakan istijrat ya. Terserah maneh rek dikitukeun rek dikieukeun, terserah maneh da, karena ieu manusia teh tiada lain engkau oge iblis ku aku dikerjakeunana. Silahkan. Tamatak disebutna akhadnahu bagtatan teh di dinya. Bila mana manusia telah mengikuti dengan dorongan hawa nafsu, yang berperana adalah nafsu atau iblis. Ketika Allah mengambil itu daripada keuntungan di dalam bisnis usaha itu, akhadnahu bagtatan. Bakal muncullah di situ kaget, Pak. Kaget nak bagaimana caranya Allah mengambil hartanya, karena Allah semuanya yang berperan. Caranya itu mudah, sangat mudah. Allah itu mengkertekan kepada siapapun yang ingin berbuat jahat kepada orang itu, membawa bensin dibakar di situ. Habis gak? Ludes carana Allah. Mewek gak? Mewek. Cara Allah itu semuanya. Mudahkah seperti itu menghilangkan? Mudah. Walaupun uang beremas di rumah seperti apapun, gampang kata Allah. Lewat perampok aku akan mengkertekan iblis. Hei iblis tuh si anu tolong supaya kemalingan. Kertegan jelema jahat di situ. Mengambil harta, dianya dibunuh. Nikmati enggak? Itu cara akhadnahu bagtatan, dengan gak akan kaget. Sadar gak manusia sekarang? Musibah lain musibah, siksaan gitu mah. Gak sadar. Mudahkah hal sangat kun fayakun. Walaupun kata tadi misalkan mobil berayana mewah, apapun mobil seperti mudah. Tolong bawa mobil ini parkiran. Ke parkir atau cuci dulu. Allah arek menghancurkan, jabret tabrakan, hancur. Mudah. Allah mengkertekan kepada manusia, bahkan sampai kepada orangnya itu. Tolong supir bawa ini mobil Pajero ke tempat pemandian dicuci. Barang dicuci itu keretek boga niat curek ngacur enggak. Ngan palebah di jalan keretek karena bisa kemungkinan bahasa dituduhkan ku Allah. Karena dilalaikan disebut kalau jabret tabrakan. Sangat kling. Karena Allah berkehendak. Nah, matak manusia ayeuna sekarang Allah menciptakan daripada pemaksiatan akan sekaligus plus landongna. Non nyiptakan pemaksiatan
karena innallaha la yastahyi ayadriba masalama baudatan. Fama pokoknya sampai sekecil apapun itu contoh-contoh manusia supaya bisa kembali kepada Allah, ternyata manusia tetap gak mau untuk kembali kepada Allah karena manusia tak mau bangunan ibadahnya dari mulai umur 15 tahun sampai ke ibadah sekarang ini kari-kari datang ke tempat ngaji Al-Hidayah, kari-kari ibadahnya dihancurkan oleh syariat Ustadziden, hakikat nama Gusti Allah tak mau terima. Tak mau terima karena bingung di ngerek ngabangun deh. Ngabangun deh. Padahal di bangunan dihancurkan ku Gusti Allah. Lamun geus celema geus dihancurkeun sanajan bangunan arek bisa naon. Contoh, imah sanajan mewah beberapa tingkat dihancurkeun ku Allah arek bisa kumaha? Enggak bisa. Manusia gak bangun ibadah dari mulai 15 tahun sampai sekarang. Terus berangkuting ibadah sodako. Kari-kari tingkatan pelebah hati. Kusama hati masih buta. Dihancur, diledes. Gak bisa kemana. Nyata gak mau itu hati kababuk. Enggak. Itu disebutkan penyakit. Lanongan penyakit untuk Allah disimpan sedalam ruhaniah. Kusabab Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan daripada kedoliman, Allah mengobati dengan kembali kepada Allah. Bila mana manusia melakukan dosa, kuludain dawaun, ada penawarna berarti tobat. Mata manusia geus ngalaksanakeun maksiat pasti kembali kepada Allah, tobat. Tobat secara syariat mah gampang gitu. Gampang, sangat. Diterima di si manusia. Cara bagaimana tobat secara syariat ketika manusia tukang melakukan sesuatu atau pemaksiatan, maka manusia berhentilah dari tempat itu. Berhenti dari tempat itu, misalkan membiarkan tempat yang kita lokasi tempat maksiatan, itu termasuk tobat. Kita kembali kepada Allah, misal langsung melakukan sholat karena dia sering di si manusia diterima. Alhamdulillah tadi nama kasih eta terpercaya ku sabab ayeuna nama si ieu teh geus ngalaksanakeun tobat, kena nama jadi DKM-keun we deui. Diterima di sisi manusia. Gampang. Komo lamun ningali ngalaksanakeun katinggalina. Ngan kadang-kadang aya X. Si ieu mah dulu begini tukang gagarong gitu kieu. Ngan ayeuna mah alhamdulillah geus berhenti. Bagus di sisi manusia diterima. Pasti disalamet jadi RT keun deui, rek jadi RW, rek jadi DKM keun deui. Bisa. Karena sudah tobat. Tapi di sisi Allah bagaimana? Ketika manusia di sisi Allah masih dalam keadaan ruhaniah, masih dalam buta. Dalam keadaan buta ruhaniahnya, maka manusia itu tidak akan berhenti ruhaniahnya, mempunyai tujuan kotor lagi. Contoh, tadi geus eureun dari sesuatu diangkat jadi seorang aparat, terserah aparat nama apa. Itu bila mana seperti itu akan muncul lagi di dalam hati, bakal arogan, jadi jahatna tersembunyi.
Matak hese nak percaya manusia ka jelema teh kunaon? Pangna hese karena manusia baru kembali secara sare. Tapi bila mana manusia sudah kembali di sisi Allah, syariatnya sudah kembali, la haula wala quwata, itu akan dirobahkan tiada lain ku Gusti Allah. Matak jabatan diberi manfaat, dimanfaatkan. Pedah jadi RT, pedah jadi RW, pedah jadi lurah, aku yang berkuasa. Raskin kesana kemari bingung gak bisa ngomong Pak. Itu akibat naon? Mata hati buta. Benarkah pendapat? Pasti di dalam pemerintah, di dalam itu pasti mengatakan benar. Tapi kalau di sisi Allah bagaimana? Masyarakat mau bicara mau nggak mau bicara karena takut. Enggak, karena ngaji peres. Harus dibongkar. Kalau bedain penyakit, penyakit jelema di dalam hati lamun baik, penyakit buta nah hati, masya Allah. Contoh, namun buta. Kurang keur berjalan, ieu ngahalangan, tabrak mah, tabrak dah, pasti kunaon eta pangna ditabrak ku sabab henteu teu katingali. Coba kalau dibukakeun mata, nggak mungkin kecuali jelema ayeuna manusia ka Gusti Allah bila mana di dalam batinnya masih dalam keadaan rasa benar, inilah dalil dan hadis, ini yang benar, ini yang benar. Bila mana ada permasalahan itu akan ditabrak. Masalah urusan ke belakangan. Kuluda indah, masya Allah. Sampai kapan obat bermanfaat? Ini kita mencari obat. Ini kaji kuliah. Mencari obat. Karena selama ini mungkin orang dari umur sekian. 15 tahun penyakit buta hati. Bagaimana hati supaya bisa membuka? Ketika membuka itu akan tahu penyakit. Contohnya, mua mungkin tahu itu jelema ngaran penyakit atau napi ibadah ikhlas. Mua. Kecuali jelema kudu nganyahokeun heula penyakit teri. Iya. Itu aja. Lamun geus kanyahoan itu penyakit ria, pasti bisa ikhlas. Legan lamun panyahoan pacan kanyahoan itu penyakit, oh iya penyakit, rek bisa berobat enggak? Susah. Iya. Sampai kapan hati kita tidur, Pak? Sampai kapan hati kita pingsan, Pak? Sampai kapan ruhaniah kita kasurupan, Pak? Secepatnya sadar. Masya Allah. Nah, sebenarnya mah tanpa disadari manusia. Tanpa disadari bagaimana di dalam hati itu sangat luas, Pak. Sangat luas. Kok tahu hati luas, Pak? Tidak sempit, Pak.
Tapi bila mana manusia pengen tahu sempitnya hati bagaimana? Contoh, lamun urang sakuriling ieu warung kabeh boga hut, sempit gak? Duit teu boga, bingung teu? Sumpek. Sempit. Mana anu ngarasakeun? Jangankan badan, hati nu ngarasa sempit, badan teu bisa bergerak. Benar tuh. Atau orang punya aib. Aib di dia. Kami punya aib misalkan di sini. Bikin aib. Berani gak ke sini? Sempit gak? Dunia asa sagede daun kalor. Bisa gak nanam deui? Lamun geus sempit teu bisa nanam deui, Pak. Ayeuna lamun sakuriling warung ayeuna sakampung Tegal nganyuk 5.000, 10.000, nu 2.000. Bisa teu nganyuk deui? Teu bisa nanam deui. Teu bisa nanam deui, ya Allah. Sempit kan? Sempit. Manakah memang badan ngarasakeun sempit, hati apalagi tidak bisa berkuti. Contoh, ayeuna urang ngalaksanakeun kanyahoan WA-an ku pamajikan, sempit kanggo HP. Di imah bebas ya ngome HP? Enggak. Pasti itu HP serba salah. Cokot HP sieun salah ka WC dipesakan, ke mana ngising dipesakan. Kunaon Pak eta HP pepesakan? Wah bisi mah jawabanna geus teu pararuguh eta jawaban. Sempit gak? Sempit. Pura-pura arek meuli rokok heula padahal arek ngajawab WA tuh padahal gak jawab WA dibagi bisa akibat sempit. Mana anu ngarasakeun? Nih diri sendiri Pak nu ngarasakeun. Apakah ruhaniyah wungkul? Enggak Pak. Ruhaniyah terasa sempit, takut ketahuan, apalagi badan sieun dicarekan disisia dicucuk. Komo lamun hareupeun sempit gak? Itu dunia sedaun kelor. Contoh deui, ini nyontokeun sempit dunia sedaun kelor. Orang jauh, cuman kita melakukan dosa di luar dengan menjual ganja, terus ketahuan polisi diteror. Bagaimana rasanya? Rasanya diteror, Pak. Kaditu gok, kadieu gok. Perasaan orang selalu ketemu dengan polisi. Bisa gak berkutik paling kamu sarua itu sepi rasakeun cara dadi sepitnya urang kueda nangan rezeki kesana mentok kesini mentok anu nitah gawe eueuh tungtung amak-amakan pamajikan amak-amakan tungtungna urang sare salah teu sare salah disarekeun teu daekeun nunutan serba salah. Berarti lamun sebab dirinya kumplit toko serba salah. Kumplit.
Nah, matak pangna harus kita ketahui tentang masalah sempitnya manusia ruhaniyah ketika manusia belum lega. Carilah dunia supaya luas. Contoh kedai ruas syariat. Luasna secara syariat, contoh bapak-bapak melakukan seperti apapun bebas enggak? Karena tidak ada masa tenang enggak? Cari rezeki ke sana kemari bebas enggak? Lega tuh. Lega kan? Ngan cuma sebatas di masri kamagrib. Itu keur kajama anu be ata napi ti Sabang sampai Merauke Indonesia, tapi keluar tetep can bebas. Masih bebas di Indonesia berkeliaran seperti apapun, mencari rezeki asal halal. Tapi lamun dak we kana urusan jeung polisi atau napi itu pasti sempit. Manusia syariat itu. Kita tingkatkan lagi karena kita di dalam tubuh kita ada jasmani dan ada rohani. Tadi jasmani sudah merasakan kebebasan, ruhaniyah pun sudah merasakan kebebasan. Tenang. Urang teu boga dosa itu. Ieu mah yang penting nama urang anu nitah gawe-gawe anu rezeki. Bebas ruhani. Nah, di sini kesempitan di dalam ruhani bagaimana? Pasti ruhaniyah kita pun semacam jasmani dan ruhani ketika melakukan sesuatu akan merasa sempit. Nah, sekarang ruhaniyah akan merasakan sempit. Ruhaniyah doang muncullah di dalam jasmani yang dikatakan namanya penyakit. Contoh, ketika manusia melakukan ruhaniyahnya penyakit ujub atanapi takabur, penyakit takabur sombong, urusan tahta, urusan harta, urusan wanita atau keilmuan itu